Just dey clap. Thank you. I just survive eviction, no stress me. But I wan ask this question. Wetin dey do our music industry? The problem is that there is no unity. See, if you go to South Africa, they are making progress. Who don go South Africa here before? For TikTok, put your hand down. If you go to South Africa, everybody dey do one song. Wetin dem dey call the song? Amapiano. But if you come Nigeria, we like independence. Burna Boy don call him own Afrofusion, abi? Now that same Amapiano come Nigeria, we share am. KC say him own na Ojapiano. Kolaboy say him own na Kolapiano. Make all the artists dey do am like that. Make Wizkid drop him own, Shitemise Piano. Davido go drop him own, Shepe Piano. Portable go scatter internet, Zazu Piano. Una go know say we serious. But if you go to South Africa, they don stress themselves to write their song. They fit go burial, use everything wey happen for that burial, create music. DJ, play me my sound. Now this is a South African burial. You go just see where people dey sneeze, something like this. He go write line one of the song. He go come look, see where small children gather dey cry. He go come write their tears. They go come call, wait, they go call that reverend father, make him come pray for the corpse. So God go accept the corpse. He go come pray. May her soul rest, soul rest, soul rest, soul rest. They go come say when they do their final farewell, adieu mama, adieu papa. They go come turn am to music. Listen, see how they go take sing am. Say, adiwe, adiwele, adiwe. They go ask the reverend father, where this dead body dey go? Na heaven, abi na hellfire? He go say, me, I no know. But one thing wey I know for sure be say, Amapiano go dey carry you dey go. Amapiano go dey carry you dey go. DJ, bring am down. Now, Dr. Sid, because of you no like this Man U joke, and we don't want you to be sad, we the comedians have unanimously agreed that no Man U joke again. Do you get? If that will make you brighten up. Good night. For that last joke, it's a yes for me. They say I should keep it short. If you keep giving performances like what you did at the end of your performance, I think you go far in this competition. And on a final note, I don't need to brighten up. IK has done that for all of us. So let me judge your performance. From the part where you started singing, I think you totally smashed it up to the end. I mean, Man U fans should brighten up. I like that. But take the advice today and come back next week with a better performance. I think I'm not going to go into the battles of the ballers. I'll stick with judging of DTH talent, which is why I'm here. What Dr. Sid has said is just what it is. We are happy that you ended up on a high note. That could have been a disadvantage to you. But all the same, pick your materials wisely and keep going. You're great talent. Well done. I agree with what everyone has said today. Nice performance. And I don't need to brighten up, okay? Your Naija Spirit, Express Naija.